Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu 9 dei fu februari a pisitoli ya pasa. Henry Ory nanga misi Fidelia Grand-Galon na den a beëdigd toon ambassadeur. Masa Henry Ory e go na Parijs, na Frankrijk, anga misi Fidelia Galon e go na a se fu Ghana. President Santokhi tyari kon a fesi taki den sama ya, den ambassadeurs ya, den mu solugu taki den idea fu a kondee, a pakisei fu Saanan kondee, den mu tyai en go miti a gaan goontapu. Na so Granlanti e piki kondee. A laboratorium fu OW pe den luku sani fu bouwmaterialen anga chemisch sani, dan a kisi wan beoordeling san den e kai wan ISO-certificering. A pisitoli ya den ben kisi en kaba wantu yali pasa, ma den ben mu du en baka fu sa de a ini Granlanti buku fu goontapu taki a laboratorium sa du bun wooko. Na den pisi sani de den seeka. A ISO-certificering, dan a pisi de a waka moi. Na so Granlanti e piki kondee taki a laboratorium fu OW, den á fende ná wan sani a ini fu taki den á ben poi kisi a ISO-certificering. Ma ala sani waka moi na a pisi de. Anil Koendjbiharie, a fesiman fu a stichting Wan Okasi, di e du wooko gi sama anga beperking a ini Saanan, dan na tapu monde di pasa ya, dan den langa wan dossier poti a ini ana fu president Chandrikapersad Santokhi. A ini a dossier ya dan den sikiifi wan project pe den wani fu bow wan multifunctioneel centrum di den wani kai Kondre. Na so Granlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.